Ni thaizing hringtu nu le upat peknak in Pathian kan thangṭhatnak a tlang thiang ah Bawipa thangṭhat dingin a rami kan dihlak caah Pathian aw kan theihnak le a mui kan hmuhnak le a duhnak kan hngalhnak ding caah cherhchanmi Cathiang hmun in ka rel lai. Sau nawn tete a si lai. A pakhatnak ah Mark thawngṭha dal 12nak dal 14 caang thum in caang 9 tiang. Mark thawngṭha dal 14 caang thum in caang 9 tiang. Jesuh cu Bethany khua i Simon thinghmuipa inn ah khan rawl a hrawng. Rawl an ei lioah khan minu pakhat a rung lut i lungrang thawl khat tein zihmui a ṭha bik phun kha a rak i put. Thawl kha a khuai i zihmui cu Jesuh lu ah khan a bungh. Cuka i a ummi a cheu cu an thin a hung i, "Zeicahdah mah ti khin zihmui khi a hloh lak hnga? Fawi tein tangka 300 ah zuar khawh a si ṭung hnga. Cun cu tangka cu misifak pe hna sehlaw a ṭha deuh hnga lo maw?" an ti i minu cu fakpi in an mawhchiat. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a thawh hna i, "Ngol ko u, amah nan ti lengmangnak zei um hlah. Ka ca i a tuahmi hi aa dawhmi le a ṭhami thil a si ko. Sifak cu nan sinah pei an um zungzal ko lai cu. Bawmh nan duh tik hna paoh ah nan bawmh khawh ko ṭung hna. Kei cu nan sinah ka um zungzal ṭung lai lo. A tuah khawh tawk pei a tuah cu. Ka pum zihmui in a ka toih cu vui awk ca i a hlan kan in a rak ka timh chung pei a si cu. Hihi philh hlah u, vawleicung khuazakip i thawngṭha an chimnak paoh ah hi nu nih a tuahmi hi amah philh lonak caah an chim camcin lai," tiah a ti. A pahnihnak Matthai thawngṭha dal 21 caang 28 in 31 tiang. Matthai thawngṭha dal 21 caang 28 in 31 tiang. Zeitindah nan ruah? Mipa pakhat a rak um i a fapa pahnih mipa pakhat a rak um i fapa pahnih a ngeih hna. A upa u sinah khan a va kal i, "Ka fapa, nihin cu va kal law mitsur dum ah rian va ṭuan," tiah a ti. Anih nih, "Ka duh lo," tiah a leh. Sihmanhsehlaw a hnuah a lung a hung i thleng i mitsur dum ah cun a kal. Cun an An pa cu a fapa a dang pakhat sinah khan a kal i cuti ṭhiamṭhiam cun a va ti. Anih nih cun, "E e bawipa," tiah a rak leh. Sihmanhsehlaw a kal lo. A si ahcun cu hna pahnih lakah khan aho nih dah an pa duhnak kha a tuah tiah a hal hna. Annih nih, "Upa u nih khan," tiah an leh. Jesuh nih cun a thawh i a thawh hna i, "Hihi kan chimh hna, ngunkhuai khawltu hna le hlawhhlangnu hna nih Pathian pennak chungah an in luh an in luhkhat cang hna lai hih." Kan relmi Cathiang, kan lungthin, kan nunnak, kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathian cungah kaa lawm. Khrihfabu cungah kaa lawm. I Khrihfabu hruaitu pastor te le upa hna, nu hna le mino hna le nan dihlak cung zongah lawmhnak tampi ka nei. A ruang cu caan sunglawi nan sinah caan hmang dingin hmunkhat te ah Bawipa bia ruahṭi dingin caan ka hmuh ve ca a si. Lawmhnak tawi tein mithar kan si hlei lo ruangah tawi tein kaa khat hnih tein chim ṭhan ka duh. Cun Tuan deuh zongah kan church pastor nih Bawipa nih tuan deuh nikum lei zong ah khan kan i chawn ko. I Khrihfabu lei luhchuah le caan hmannak ding kong a chim ko nain keimah lei tu in tlawmpal ka laklawh deuh. Falam holh in cun oh Hakha Laiholh zong si ko lai cu Laiholh cu si dih ko caw. Ṭawnṭai kan ti lai cu. A ṭawnṭai deuh le chambau deuh ka si caah khan a khoika hmanh ah ka kal lem lo ka ti. Unau dangdang Falam lei siseh, Tidim lei siseh, Rengkun khuachung ummi Khrihfabu Khrihfabu nu le pa i kan in neihmi hna Khrihfabu pipi an ka an chim caan a um zongah khan ka laklawh rih e ka lawm. Nan sinah cun a zungzal kan lut chuak ko i hmailei tu ah Pathian nih caan ṭha kan pe ko seh tiah ka ti bantukin atu kha tukum hi cu ka ṭha deuh ngaingai, ka ṭha ngaingai. Keimah nih cun tlangval ah kaa ruah ko. Le amah belte kan pastor pa zong tuzing kha a dir komi a kawl lengmang i hihi keimah zong cu ṭial cia komi hi heh ka zoh len ve i ka hmaika i ṭial ciami kau i heh zoh lenmi le Khrihfabu chungah a dir komi kawl lenmi kha a zeidang si lem lo. Kan caan khi a langhtermi pakhat cu si ko lai ti ka ruah. Kanmah nakin upami kan nu le kan pa hna zong tampi nan um ko caah khan hihi cu tampi chim awk cu si hnga lo. Cun nu le tuzing hi LPC ah kum 70 cung hmanh khi tampi kan in hmuh hna tikah Laimi nu le vialte hi ka maw nan um ti khin hal phu te khin a um. Nain a taktak ti ahcun Pathian thluachuah, Bawipa nih thlaw kan chuah, nunsaunak, damnak, hringtu nu le sinah Bawipa nih kan miphunpi cungah a kan pekmi a langhnak si. Kaa lawm ngaingai, keimah zong pumpak kaa lawm ti zong kha chim ṭhan ka duh. Cun keimah kong tu khi tampi chim ding um lo, khua tlung ding ka si nain ka tlung kho rih lo, a tawinak in. Le pakhatnak cu kan thil vialte kha Falam ah kan chiahtak dih rih. Kan thil vialte zeihmanh a um lo zongah Mora le Lailei cawka i ṭhutdan tal cu a um ve cu aw. Le kan chungkhar kan thilri Falam ah kum 20 le kum ruk kum sarih kan umnak kan khuasaknak si ve tikah kan thilri vialte kha zeisi hmanh ah kan umnak ning hmun le hma khan phakpi hau tikah cucu khua lei ah ka tlung kan tlunpi kho rih lo. Lam kha cu bantuk umkalpi awk ah khan a ṭha tuk rih lo. Umkalpi awk khan a rem lo caah khan Falam ah kan chiahtak dih. Le kanmah ruah ning ahcun dam tein caan ka caan kan hmanmi a va tling tlam a tling a si ahcun nihin tiangah pastor in a ka chiahtu le a ka hmangtu le thluachuah a ka petu Suntawng Baptist Khrihfabu timi keimah ka chuahkehnak Khrihfabu si. Mindat ah Mindat myo ah ZBC nih rian an ka pek caah BTH ka dih ka tein atu kan sinah ummi KT pa te KT pa hi New Testament Biakam Thar a kan chimhtu a si. First year in final tiang a ka chimhtu si. I an sinin kan cacawn a dih i khua ka tlung lai ka ti. ZBC nih Mindat ah pastor ṭuan dingin kha lio cu mission field kan si caah Mindat ah ṭuan dingin rian khinh si tikah myopo ah khan pastor ka ṭuan ta i cuticun association ah tlawmpal myopo ah pastor tlawmpal association ah khan ENM secretary in tlawmpal hei ti bantuk kha acu karlak luklak ah khan sianginn i ahcun Falam Bible sianginn ah kan phan tikah kan khua ah nikhat zong pastor ka ṭuan bal lo. Asinain nihin tiang ah kan khua Khrihfabu nih Mindat ah pastor ka ṭuan lio zongah Falam Bible sianginn ah ka um lio zongah zung ah ka um caan zongah nihin tiang zongah kan khua Khrihfabu nih pastor ah an ka chiah pengmi a si. Zeihmanh nikhat hmanh a ṭuan bal lomi ka si nain Bawipa sinah tan an thlacamnak a si i cuticun aa pehtlaimi kan si. Ka tlun tik zongah zei khi tuah ding a si lem lo. Khua Khrihfabu ah pastor khi cu va ṭuan ding kha ka si ti hnga lo. Anmah zong ka chimh ko hna. Dam tein ka phak khawh si le pension lak dingin kannih Khrih Laimi Khrihfa phung tein Mindat lei hi kannih hi 60 a si rih ko. Hlan lio ah Hakha Falam Tedim nih 60 nan ti 60 kan ti ve i atu 60 nga hna a ti na ti lo na nan si atu hi dai tein kan um ko rua zeihmanh kan ti rih lo le 60 kha si Khrihfa phung tein cun pension lak lei kha a si cang lai ca khan dam tein ka phak khawh ahcun cuticun pension leitu kha thluachuah pek i thlacam piak ding ka si nain ka phan kho ve rih lo tikah Khrihfabu zong nih pension lak te hna cu i hnawh hau lo cu a zeiti paoh kan um rih lai kum 30 leng cu pei mati khan kan i pehtlai ko cu khati tein kan i pehtlai rih ko lai an ti si ko seh kan ti cuti kan um kan um kalnak a rerem a rerem lo kha dangkhat cun keimah zong kha a liam ciami kum hna kum hnih chung hi cu tlawmpal keimah lei camai i chambaunak tete um tikah Rengkun tu ah khin thla thum ah voikhat sibawi specialist ton peng in Victoria lei khi lutchuak peng in khuasa kan si. Atu hi cu ṭha ngaingai ca kan nan sin zongah caan ka hmang kho i pawngkam zongah ka um kal kho i tampi ka lawm. A zawmi cu ka si lo ka ti peng. Ka ṭhawng lo sawsawh ka si. Ka zaw bak lo ka ti cucu Pathian thluachuah a si ti kha nan sinah caan ka hmang kho ve. Damte lam hna a tluang si ahcun Falam kan thil vialte kha khualei Khrihfabu sinah kirpi i mah hmun le hma inn le lo te ah phakpi ṭhan i cutin Pathian sinah lawmhnak bia chim i Khrihfabu he caan hman ding ka si te hnga timi zong kha chim ka duh fawn. Kan pum hruaitu nih kan caan tawite a rang ko hi na duh paoh caan na hmang khawh ko lai tiah a ka ti i atu hi a chim ciami hi aa ngaichih pah lai tiah ka ruah. I nan duh paoh cu ka hmang lai lo nain a herhmi tal cu hman ve hau hau lai tiah ka ruah ko. Le minute 5 rumro chimi ṭhut khi cu nan siarem hlei lai lo i i zeisi hmanh ah amah belte capoh in ka chim tawn i biatak zong si midang zong kan i khat cu kan i khat lo nain hiti zo ah a lang lem lomi ka ha le bang khi cu rawl einak ṭhami an an thi ṭha set ti lo le voi lo a poi lo ka ti ziah ti ka ha a ṭhat lo zongah a ka hmur khi a sau chin lengmang ko i ṭha ko lai ka hei ti i Pathian nih lam kan hruai ko lai. Pumhruaitu nih thla a cam i tuzing ni thaizing kan i pum ah a thlacammi te ah khan nihin Bawipa kan thangṭhatnak kha Pathian duhnak kan tuah khawhnak hnga le a lung kan tong khawhnak ding caah ti i thla a cammi te kha amen ka rak pek len ve. Simple te si. Laiholh in chim ahcun zu zu te si. Asinain cu simple te khi asinain kan tlolh caan ah fak tuktuk in kan tlolh i kan khen caan zongah sullam nei em em i kan khen caan tampi a ummi cu cute cu si. Kan tuah khawh lomi tampi, kan tuah khawhmi tampi. Kan tuah duh lomi tampi, kan tuah duhmi tampi. Cu vialte chungah a biapi bikmi cu kan tuah duh lomi zong hi a biapi bik a si bal lo i kan tuah duhmi thengmang zong a biapi bik si bal lo i Bawipa nih zeidah tuah hna seh ti a kan duhpiakmi te kan ti khawh lomi tampi lakah kan ti khawh vemi zeimawzat lakah Bawipa nih tuah hna seh tiah pumpak cio in a kan duhpiakmi te thengmang tuah khawh tu belte cu zumtu hna le Pathian mi fa hna nun ah a biapi bik si. Kan tuanbia hna zei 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 cu pawl ka tuah ti i ṭial a uar ngaimi Laimi kan si kan dihlak cu ka ti ve lo a tlangpi in. Laitlang ah capauk biatak in an chim i keimah nih ka hmu bal lo nain rolung hna an ṭial i Falam peng si rua ka ti i ka hmuh bal lomi hrat cu aw a chim awk ka hngal ve lo i an chim pengmi si. Rolung ah khin a sakahnak pawl kha an chim a tampi an ṭial i vui zong um selaw a kap hnga a um lo ca a kap lo ti si kah lo tiang ṭial si le cucu kan kan huammi te mu nain Kan tuanbia ah zeizat dah a tuah timi zong kha a biapi ko lai. Asinain Pathian hmai taktak le Bawipa kehram ah kan phak ṭhan tikah a biapi bik dingmi hi minung nih kan ṭialmi rolung le tuanbia nakin Bawipa kehram kan phak tikah a duhmi thengmang te voi ziat kan tuah i kan nunnak ah tuah hna seh tiah kan duhpiakmi te voi ziat dah a khengmi kan si ti tu khi cu a biapi ngaingai te hnga. Cu ni zongah a biapi hnga i nihin zong a biapi ko. Cu kong cu tlawmpal tuzing zongah ruah ṭhan dingin le a biathiang kan relmi Bawipa aw kan theihnak ah le a bia kan hngalhnak caah sawm kan duh hna. Matthai thawngṭha 14 Mark thawngṭha 14 kan relmi ah caang 3 in caang 9 tiang hi minu kong si. Zihmui a khuai i Jesuh a toihtu nu kong si. Le hi kong hi mi tampi nih an chim lennak tampi um ko lai. Le cu lakah Elizabeth Fiorenza timi Elizabeth S. Fiorenza timi feminist scholar pakhat, feminist theologian pakhat a simi Elizabeth Fiorenza nih cabu a ṭialmi lakah tuan deuh a rak ṭialmi minthang ngaimi pakhat a simi In Memory of Her timi A Feminist Theological Reconstruction of Christian Origin timi cabu kha a rak ṭial i a cabu kong kha chim kaa tim lo. Nain cu cabu chung i a chimmi lakah pakhat te a biapi ngai i amah zong nih a ruahmi le a batmi a si fawn ṭungmi tampi lakah pakhat a simi te cu Jesuh nih cun mah nu kong hi vawlei dongh tiang thawngṭha an chim tikah thawngṭha chimtu hna nih an chim peng lai tiah Jesuh nih cun a ti nain nihin vawleicung pa nih hruaimi vawleicung Khrihfabu pi nih an chim ti lo, an philh cang a ti. Jesuh nih cun vawlei dongh hlan tiang thawngṭha chimtu paoh nih hi nu kong hi an chim zungzal lai tiah a ti nain pa nih hruaimi Khrihfabu nih nihin ah an chim ti lo. Le tuzing i kei sawm kan duhmi hna hi Elizabeth kha vai bawmh le ṭanh kha sawm kan duhmi hna si lem lo. Amah kong chim zong kha a pakhatnak kaa timhmi si fawn lo. Nain amah nih a tuahmi te kong tu kha tuzing zongah sawm kan duh hna. Cucu Baibal ca kan relmi zongah amah philh lonak caah a ti i nu le ni nihin hi hringtu nu le ni ah hi Pathian duhnak thengmang te tuah khawhmi kong kha chim ṭhan ka duh. Zeicahtiah tuanbia nih hin nu tuanbia khi cu a tam deuh cu vawlei tuanbia nih a philh peng. A phung cu maw si maw, a phung lo cu maw si maw ka hngal lo. Vawlei tuanbia kan ti ahcun pa tuanbia khi a si deuh peng. A tam deuh aw, a dihlak cu ka ti ve lo. A rel zong ka rel cawk lo, a hngal zong ka hngal hlei lo. Asinain vawlei tuanbia ti ahcun pa tuanbia a si deuh peng. Nain nu tuanbia tampi cu um ve ko eh. Nu tuanbia a simi lak zongah khat lei kan zoh ṭhan si ahcun mipi, mibu a simi minung hna tuanbia kha a si bal lem lo. Hruaitu hna tuanbia lawngte khi si tawn. Cucu vawlei tuanbia umtuning a si. Mah ca si lai tiah ka ruah. Hi nu hi Bawipa Jesuh nih cun a kong hi hi kong hi chim peng a si lai a ti nain hruaitu tuanbia tuanbia lawng ṭial a hmangmi vawlei tuanbia le Elizabeth chim ning ahcun Fiorenza chim ning ahcun pa nih hruaimi Khrihfabu nih kan chim tak lo lem in kan chim tak lo. Nain nu le hna a zeidang zeidang tampi chim kaa tim lo. Nu le ṭhatnak le nu le biapitnak kong keimah nak ka chim kho deuh linglawng te nan si. Atu ka chim hnga dingmi zong hi nan chim khawh lo ruang a si hlei lo. Nan chim khawh ko dingmi kha ka chim ve ding kha si. Amah belte tuzing tuchun ah kan Khrihfa tuanbia bia fawite kan zoh ṭhan a si ahcun vailamtah thinglamtah cungah Jesuh Khrih kha thah dingin thlai a si tikah a donghnak caan taktak ah a kehram ah pasal ṭhaṭha zultu hna hohmanh an um ti lo. Johan nih cun Johan thawngṭha kan zoh tikah amah khi cu a tang bantukin cun a ṭial ko. Le khalam tu khi cu ka hngal ve lo. A tang bantukin a ṭial cu si lai cu a tang ca si lai cu tiah khin ka hei ruah piak ko. Bawipa sinah kan phak tikah hal belte cu ka hal te hnga. Johan hi a tang taktak ko maw Bawipa ti cun ka hal te hnga i nain zumh lo awk ka cun ka ruat hlei lo, zeicahtiah Cathiang ah ṭial a si i Bawipa nih thluachuah a pek tikah ka cohlang. Asinain Baibal Cathiang hmanh khi hal awk tampi a um ko caah Bawipa sinah kan hal ni khua um te lai cu. Johan cakuat kuat khatnak dal thum caang hnih le bang ahcun nihin ahcun Pathian fale kan si, thaizing zeidah kan cang lai kan hngal lo. Amah belte cu ni a phak tikah cun Bawipa Jesuh Khrih nih amah nih a kan hngalh bantuk tein kan hngalh ve lai timi nikhua kha a um te lai, caan ṭha a um te lai caah khan cu caan tu ahcun hal lo zongah hngalh zong va si te men ko lai tiah ka ruah. Johan nih cun tiah cu lo cun pa hohmanh an tang lo. Jesuh kehram ah thi le lo taktak an thah ni ah zeihmanh a ti kho ti ne lo hi teh ti zapi nih thah siseh tiah mi zapi nih an ti lio ah a kehram ah a tangmi hi nu lawng te an si ko. Nu lawng te an si ko. Ralṭhat le ṭhat lo kong i el len kha huam ding zong si lem lo. A tangmi cu nu lawng te an si ko. Cun a thawh ṭhan ni zing ah a thawh ṭhan ni zing ah Rom ralkap nih an hngah dih an kulh dih i zingka a thlan ah va zoh dingin va kalmi hna kha nu lawng te an si. Cucu kan Khrihfabu kan tuanbia zongah hi thawngṭha a hramthawknak le a muisam dirhmun rak khuar ning cio kan zoh ahcun nu le nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha chim ka duh. Tuanbia paohpaoh hi a ṭialtu he aa pehtlai peng. Vawleicung zei tuanbia paoh hi a ṭialtu he aa pehtlai peng. Nain Pathian hmaika i kan rel ṭhan dingmi tuanbia belte hi cu aho minung ṭialmi a si te lai lo i Bawipa hmaika ah rel a si cio te lai i tulio holh in cun lungthiang tein rel kho cio ding kha i timhlamh cia hau. Bawipa hmaika kan phak tikah kanmah le sining cio te kan sining kha si ko. Aho nih zei an kan ti ruangah si bal lai lo. Bawipa hmaika i kan sining cio te kha rel a si te lai i hmuh a si te lai i hngalh a si te lai i cu ni caan ah cun hnangam te i a zei ti kan si zongah cu ni caan i hnangam te le lunghmui te le thadam te i caan hman khawh ding ahcun nihin ah ready a hau ve i timhlamh cia a hau ve. Cucu hi nu le kong kha cu cu cu, cu siseh law hi ka zawn ah hin Jesuh kha zihmui a rak toihtu nu kha Jesuh kha zihmui rak toihtu nu kha a min a chim lem lo. Mark thawngṭha le Luke thawngṭha le Matthai thawngṭha hna nih cun an langhter lem lo. Asinain Johan thawngṭha nih cun hi nu hi Mary a si ti kha fiang tein a langhter. I Mary a si hi nu hi Martha nau Mary a si i an ṭa Lazarus kongkau he zong siseh a dangdang a um kal caan zongah siseh Jesuh he pehtlaihnak a neimi Mary a sinak kha Johan thawngṭha dal hi hni ahcun fiang tein a langhtermi kan hmu. E cu lawng si loin Luka thawngṭha dal sarih caang 30 le caang sarih le caang 30 le caang riat hna i a ummi Jesuh zihmui a toihtu Mary Magdalene he zong Mary he zong sorry Mary he zong palh ding si lai lo. Hlawhhlang nu Mary he zong kha palh ding a si hnga lo. Luka thawngṭha dal sarih i Mary kha a dang Mary si ko. Hi Mary hi cu Johan thawngṭha 12 ah a lang lai, Matthai thawngṭha 26 ah a lang lai i Jesuh sinah Jesuh kehram te ah caan a hmang tawnmi Mary a sinak kha langhter ka duhmi a si. Johan thawngṭha 11 kan zoh zongah siseh, 12 kan zoh ah siseh, Luka thawngṭha dal hra kan zoh ah siseh, Jesuh kehram ah Jesuh pawng te ah Jesuh he bia aa ruah i Jesuh cawnpiaknak te kha a ngai hmasa pengmi a simi Mary a sinak kha a lang peng. Luka thawngṭha dal hra caang 40 le cawng 41 42 tiang kan zoh zongah Jesuh kha Mary le Martha sinah va phan zultu hna he Martha cu he rian a ṭuan upa nu te ti cu a rian tam deuh ah nu le dirhmun a la si lai cu. Mary kha Jesuh pawng ah ṭhu, Jesuh kehram ah ṭhu. Jesuh nih bia a chim a cawnpiakmi kha he a ngai i a ṭhu ko. Martha nih Bawipa Jesuh kha kha Mary kha chim tuah, zeidah rak ka bawm seh, hi tuk ka kaa tuimi le ka buaimi hi a thei lo maw tiah rak ka chimpiak a ti i Jesuh nih Laimi nih kan baihatmi si ko. Puai kan tuah paoh le kannih cu Martha kan si an ti na. Raw chumh le raw chumh ti khinh lei i khua caan a hmangmi paoh nih kannih cu Martha kan si kan ti a si lem hnga maw ka hei ti ka a caan caan ahcun Bawipa nih rawl chum hna seh ti an duhmi hna lio i rawl nan chumh khi cu Martha cu nan si hnga lo. Bawipa nih rawl chumh hna seh ti an duh lio hna ah heh chet thi crusade khi va tuah u law a duhmi nan kheng hnga lo. Le mah ca khan rawl chumh paoh ahcun Martha si cu a si rua lo ti kha Bible ca khin a fiang ko. Le cucu si Jesuh kehram ah caan a hmang pengmi si. Jesuh he personal relationship kan timi Jesuh he pehtlaihnak ṭha tein a nei i Bawipa Jesuh he bia aa chawn i bia aa ruah i Bawipa he pehtlaihnak nun a neimi nu a sinak kha a lang. Bawipa he pehtlaihnak nun a neimi nih cun Bawipa nih zeidah a duh timi hngalhnak an nei peng. Mah le chim ning cio kan chim cu si lai i Bawipa nih zeidah ka duh piak timi hngalhnak hi Bible sianginn ah cawn khawh si hlei lo, Khrihfabu ah cawn khawh si hlei lo, crusade zong ah cawn khawh nan si bal hlei lai lo. Nifatin kan nunnak ah Bawipa nih nifatin kan nunnak ah zeidah tuah hna seh, zeiti um hna seh ti a kan duh piak timi hngalhnak te hi Bawipa he kan i pehtlaihnak lawnglawng le a kehram ah amah he bia kan i ruahnak lawng ah cu nun lawng ah Bawipa nih zeidah tuah hna seh ti a duhmi kha hngalhnak a um. Bawipa kehram ah khan khati khan caan cu hmang tuk khawh. Puh lo le puh lo zong a huah ve cu Mary zong kha mu. Anmah chan a si lo nain 18th century kan ti lai cu German philosopher si scholar zong si Hermann Reimarus timi Hermann Samuel Reimarus timi liberal scholar zong a rak si German philosopher zong a simi Hermann Reimarus nih Jesuh nungak a nei a ti. Jesuh nungak a nei. Jesuh nungak a nei bak timi a proof-nak Bible ca cu Luka thawngṭha dal hra caang 40 in 42 tiang kha si. Martha cu a tuah hnga dingmi a tuah ko. A u vial cu inn chung ah he tiah rian a ṭuan i amah cu Jesuh pawng ah ṭhu peng ti lei kap in a lak i Jesuh le Mary hi an i duh ko ti kha Haman Reimarus nih biatak tein a rak chim bal. A zum taktak le zum taktak le cu ka hngal ve hlei lo. Nain Jesuh kehram ah a ṭhut khi an i duh lo duh lo kong hi cu a ruah zong ka ruat bal lo nain Haman Reimarus hi a ṭialmi ca ruang tu ah khan ka hei chim ve le si. Jesuh kehram ah caan a hmang. Jesuh he pehtlaihnak a neihmi te kha si. Bawipa he pehtlaihnak a neimi Mary i nun, Mary nun kha khatlei chim ahcun van le vawlei pehtlaihnak nun si. Jesuh he pehtlaihnak nun hi van le vawlei pehtlaihnak nun si. Vertical relationship. Vertical relationship. Van le vawlei pehtlaihnak si. Khatlei kan chim a si ahcun minung le Pathian pehtlaihnak si. Taksa le thlarau pehtlaihnak si. Hi bantuk pehtlaihnak le caan hmannak ah hin Bawipa aw theihnak le a duhnak hngalhnak timi a um. Biaknak thil ṭha tampi kan tuah a um ko, kan tuah tawn ko, kan tuah peng ko, hmailei zong kan tuah rih ko lai. Caan tampi ah thil ṭha kan tuah paoh ah khin Pathian lung kan kheng rua ti i i zumh zong a fawite. Thil ṭha cu thil ṭha a si peng ko, a ṭha tuk ko. Sihmanhsehlaw tuah awk thil ṭha tampi lakah zei thil setset khi tuah hna seh tiah Bawipa nih a kan duhpiak timi hngalh khawh khi cu Pathian mifa a simi zumtu kan nun ah a biapi ngaingai. Zeicahtiah Zeizong vialte a tuah khotu zong kan si lo. Tuah awk a hngalhtu zong kan si lo. Kan hngalh hmanh ah khin tuah a duh cawkmi kan si hlei lo. Mi nih tuah hna seh timi tuah awk rian tampi a theimi le a hngalhmi mi hna hmanh nih anmah tuah awk rian an hngalh lo caan tam tuk. Mi tuah awk tam tuk a hngalhmi hmanh nih mah tuah awk hngalh lo caan tam tuk. Mi kong mi tuah awk cu kan chim kho ngai nain kanmah tuah awk hi cu kan tlolhmi tam ngai. Cu bantuk nun ah thil ṭha tampi a um, tuah awk tampi ummi lakah Bawipa nih nihin hi hi thil te thengmang te hi tuah kho seh tiah a kan tuhpiakmi tuah khawh ding ahcun cu hngalhnak te kha Bawipa sinah hmuh a si ti kha cucu nu le ni ah nu le thawngin kan hmuhmi cathiang kha chim ṭhan ka duhmi chimchih ka duhmi zong a si fawn. Kan Baibal Cathiang kan relmi ah Matthai thawngṭha 21 caang 28 in 31 tiang kan rel zungzalmi si. Kan pu le awcawi in chim ahcun kan rel zungzalmi si. Masi nu nih mati khan a si cawk lai lo a ti i ka dam ka si le ka ge di rue rumro a duh ka ti a hi kan khua lei holh si ka ti a si lai lo a ti. Kan rel zungzalmi si, kan hngalh dihmi si. Fapa pahnih a neih hna, a pa nih amah balte Lai Baibal kan rel tikah ka dum ah ti thengmang in a let lo. Lai Baibal kan rel tikah ka dum ah timi thengmang cu a let lo. Kan dum ah ti zong khi a ti fawn lo, dum ah va kal lawng kha a fial ti khan a leh ko. Le kha kha cu Baibal leh ning kha si ko. Bible ca text kan zoh a si ahcun a dum ah si. A pa dum ah kal ding in fialmi si. Cathiang ah. A pa dum thengmang ah si. Upa pa cu kha nang kan dum ah maw ka dum ah. Nan Jason nih Judah dan Jason nih a leh tikah cun nga u yin ti a leh ko. Jason tu nih cun ka dum ah ti a leh ko. Khakha cu Bible leh ning kha si ko selaw. Kha ka fapa nang ka dum ah va kal law kan dum ah va kal law rian va ṭuan tuah. Ka duh lo ah ti a duh lo. Nan a ruat ṭhan i ah ka pa na chimmi tuah lo cu ti a ṭha lai lo tiah a va kal ṭhan i a ṭuan. Fapa hniang pa khi cu kha nang zong kan dum ah va kal ve law ti Lai Bible leh ni ahcun e e Bawipa ti keimah nih Bible rak ṭial ning law amen tiah ka rak ṭial hnga. Amen zong cu ka lungtling tinak si cu aw. Zeicahtiah amen ti i kal ṭung lo kha. E e Bawipa timi cu amen si ko. A biafang lawng an i dang kha si. Aw aw siseh maw elaw ka pa ka kal lai ti kha si ko cu amen si ko. Aramaic holh le Greek holh kha an i dang lai i a biafang tu kha aa dang i a sullam cu aa khat dih. Aw siseh a ti, a kal lo. Le hi pahnih ah khin aho nih dah a pa duhnak cu a tuah tiah hal hna i a fapa upa pa kha si, a fapa u kha, a upa kha si. Aw, nanmah zong ngunkhuai khawltu hna le hlawhhlang hna nih vancung ram khua an in luhkhanh cang hna lai hih. Le tam ngai kan chim tawnmi cu fapa upa pa nih dum ah va kal i tuahmi kha practical va tuah va ṭuan taktak kha tampi kan chim cio an chim cio kan chim cio nan chim cio aho paoh nih chim awk hrimhrim zong si a va tuahtu le a va ṭuantu le tuah lotu cu aa khat bak lo cu an i khat lo cu pa duhnak tuah timi ahcun aa khat lo cu a va tuahtu nih cun amah belte faupa pa kha aw siseh sapit dum ah misur dum ah ka kal lai ti sapit dum ah khin va kal selaw ti ka kal cang lai ka pa ti kal selaw a pa dum ah kal loin nungak na hei nei selaw a nungak hnu hna dum ah khin chun nitlak te rian va ṭuan selaw a pa duhnak tuah cu si hnga maw? Sapit dum ah, misur dum ah rian ṭuan paoh ahcun pa duhnak tuah a si ahcun a nungak dum ah tuah zongah pa duhnak tuah kha si ko lai cu. A nungak si lo zongah khan a uar ngaimi hna chungkhar dum ah va tuah selaw va ṭuan selaw misur dum saphit dum ah a ṭuan paoh ahcun pa duhnak tuah cu si hnga cu. A pa nih hin a duhnak dum paoh ah va ṭuan sehlaw a pa nih hin ka nawl a ngai a ti hnga maw? Kanmah nih tah pa duhnak a tuah tiah kan ti hnga maw? Ka dum ah va kal law va ṭuan a timi a si. A pa i dum thengmang te ah va kal i ṭuan ding kha si. Misur dum paoh va kal i ṭuan ding kha si lem lo. Hika dum hi cu a, a rem deuh, hika ka ṭuan ve lai ti. A hi ka, ka pa dum cu chengpaleng tam tuk a hei ti ro. Ka pa na dum cu a lung a tam tuk. A thlanglei kan innpa te dum hi cu a rawn deuh le a rem deuh i mah khan nihin cu ka ṭuan lai ti hrawng. Mah ti khan ṭuan sehlaw pa duhnak tuah cu si hnga maw kan ti ahcun aho zong nih a si lo nan ti ding cio ka si ko. Le keimah zong ka khuaruahhar em em cu si lem lo nain mah hngalh lomi kong ah khuaruahhar zong ka si sual lai ka ti. Khuaruahhar em em si lo nain nihin tiang ah ka rel ve mi ka rel balmi Bible hrilhfiah keimah rel balmi bia si ka rel bal lomi kong kha cu ka hngal ve lo i mu um selaw ka hngal hlei lo. Keimah ka rel bal ve mi biakam thar hrilhfiah hna ah khin fapa pahnih nih an va tuah le tuah lo, an va ṭuan le ṭuan lo kong lawng te kha tampi hrilhfiah a si. Ethical application kan timi, moral application, practical application kan timi, tuah taktak maw tuah taktak lo, ṭuan taktak maw ṭuan taktak lo timi, ṭuan le ṭuan lo, tuah le tuah lo kong lawng te kha Bible nih an hrilhfiah i ka khuaruah har ve mi keimah dirhmun ca cu keimah pumpak caah pa le fa an i chawnh biaknak kong hrilhfiahtu Bible hrilhfiah ka rel bal rih lo. A um lo cu ka ti ngam ve lo, ka hngalh lomi hna a um kho men caah khan. Nan ka rel balmi Bible hrilhfiah ah khin pa le fa an i chawnh biaknak kong, an i pehtlaihnak kong hrilhfiahtu pakhat zong ka rel bal rih lo. Bible hrilhfiah. Nain cucu lungrawknak ding le thachiatnak ding si lem lo. Hrilhfiah cu Bible cu si bal lo cu. A hrilhfiah cu si peng ko cu. Bible ah cun um ko cu. Pa le fa cu an i chawn ko cu. Zeicahtiah khoika dum ah ka tu ka kal lai i zei rian dah ṭuan awk si, khoika dum ah kal awk si timi hngalhnak cu dum ah a um lo. Pa fa an i chawnhnak ah si a um. Khuazei dum ah ka kal lai i zei rian dah ka ṭuan awk si timi, zei rian dah ka ṭuan awk si timi hngalhnak le khoika dum hi keimah ṭuan awk a simi ka pa nih a ka fialmi dum a si timi hngalhnak cu dum ah a um lo, rian ah a um lo, pa le fa i chawnhbiaknak ah a um. Pa le fa an i pehtlaihnak ah a um. Cu hrilhfiahnak ka rel bal rih lo. Ei keimah nih cun um sehlaw rel ka duh ngai hnga. Van le vawlei pehtlaihnak a simi, minung le Pathian pehtlaihnak a simi, thlarau le taksa pehtlaihnak a simi, nihin Bawipa he kan i pehtlaihnak lawnglawng ah khuazei dum ah kan kal lai i zei bantuk rian kan ṭuan awk si timi kha fiang tein Bawipa duhnak he aa pehtlaimi ṭuan awk rian kha cuka a um. Cu nun cu Mary nih a nei. Cu nun cu Mary nih a nei. A fim ruang a si hlei lo, a hruh ruang a si hlei lo. Reverend Yolo kha DD an pek ve. Kalaymyo lei i zei zei sianginn an ti kha sapi sayu sianginn si. Emau Emau Bible sianginn an ti rua ka ti Kalaymyo hrawng hra khoika zawn zong kei cu ka hngal lo. Mani khan sapi sayu in an tuah i DD an pek ve i siang aw si. Hakha Ngelecela kan MTBA i Mindat kan GS pa te Reverend Ha Hung nih hi Doctor Boy an in pekmi hi aho nih dah an in pek i zei ruang an in pek tiah a hal i anih zong cu pumpak te zong cu duh ahcun va hal ding si ko nain meeting bak ah hal i Sia Reverend Yolo kan pa bi kan tar pi cu a tho i si an ka pek i ka hei lak ve ko. Ka fim ruang zong a si hlei lo, ka hruh ruang zong a si hlei lo ti. Le hruh khi cu a duh ve lo. Cio hi kan duh cio lo i mu. Le chim duhmi cu Mary hi a tuah awk te a hngalhnak kha khuazei dang si lai lo. A fim ruang zong a si hlei lo, a hruh ruang zong a si hlei lo. Bawipa kehram te ah a um i Bawipa he pehtlaihnak nun a neimi Mary nih tuah awk thil tampi lakah hngalhmi te a nei. Cucu a fiang. Jesuh cu hika i Baibal Cathiang kan relmi ah Simon inn ah phan i rawl ei tikah zultu hna he Mark thawngṭha nih cun Mary a ti lo nain Johan thawngṭha nih Mary ti a min ṭha tein a tar a langhter ko caah khan a fiang caah Mary kan timi a si. Minu cu a ra i Mary cu a ra i zihmui man fak taktakmi Baibal leh ning ahcun ni 300 hlawh man ti zong i leh khawh a si hnga, tangka 300 man ti zong i leh khawh a si hnga. Le a zeiti si hmanh ah kum khat hlawh man a simi zihmui man khung taktak man fak taktak kha a khuai i Jesuh cu a tuaih. Zultu hna le midang tampi kha an thinhung ti Baibal Cathiang kan relmi ah an thinhung. An thinhung tuk. A pam tuk an ti kha si ko cu. Hi zihmui hi fawi tein kan zuar hnga i tangka 300 hna ah fawi tein kan zuar hnga i kan zuar hnga i sifak bawmh siseh law zeitluk dah a ṭha an mawhchiat. Le sifak bawmh hi thil sual a si lo. James cakuat dal khat caang 27 kan zoh tikah sifak ngakṭah le nuhmei bawmh cu biaknak taktak si tiah Cathiang zong nih a timi si ko. Thil ṭha ngaingai si ko. Thil ṭha ngaingai tuah a si ko sifak bawmh cu. Hika zawn ah hin Jesuh zihmui toih le sifak bawmh hi thil ṭha veve an si ko. Thil ṭha veve an si. Mi sifak bawm zong thil ṭha si ko, Jesuh zihmui toih ding zong thil ṭha thil dawh a si ṭhiamṭhiam mi kha si. Asinain zeidah ka tuah awk si ti rak hngalhtu kha a biapi ngaingai. Jesuh nih cuti a titu hna kha Johan thawngṭha chim ning le bang ahcun khati lang bakin an thinhung cio bu ah khin a holhtu le biatak tein a chimtu khi Judah Iskariot ti si an phaisa tlaitu si cu aw le cuti ka ti tikah treasurer lawng te panda thing lawng te treasurer lawng te kan mitthlam ah cuang lai i a si lem hnga lo. Judah Iskariot kha biatak tein a ṭang. Hihi zuar i sifak bawm ding si. Sifak bawm le bawm lo cu dang khat si hnga, amah phaisa bawmtu kha cu a karh hmasa ko hnga. Amah ka ti tikah amah nih a zohkhenhmi phaisa bawm ka timi si maw? Nan Jesuh nih a timi cu zei ruang mah nu khi nan mawhchiat, mawhchiat hlah u. Mawhchiat duh hlah u, ngol ko u. Hi nu nih a tuahmi hi a ṭhami si ko, aa dawhmi si ko, a ṭhami si ko. Keimah ka ruak vui pei si ko cu. Ka ruak cung i toih awk kha atu in a toih cia pei si ko cu. Vawlei caan dongh tiang thawngṭha chimtu hna nih hi nu kong hi an chim lengmang lai tiah Jesuh nih a ti. Kan nunnak ah tuah awk tampi kan nei. Kan chan, kan ram atu le bang tuah awk thil ṭha tampi a um, thil herh tampi a um. Kan tuah tawnmi thil tampi a um, kan tuah bal lomi thil tampi a um. Bawipa nih zeidah tuah hna seh ti a kan duhpiakmi hi a biapi bantuk a biapi cia bantukin nihin zongah a biapi chinchin, a biapi ṭhiamṭhiam. Ralzam kong hna Rengkun zongah tampi cuti kan ti tikah Laitlang lei na ra i Rengkun a khuasami ralzam pawl hi rak kan zohkhenh u ti cu si lem lo. Laitlang ah siseh, Kawlrawn ah siseh, Kawlram ah midang cu kan chim duh lai lo, Laimi ral, ralzam tampi an um. Nain Khrihfabu nih hi ralzam kong Khrihfabu nih kanmah zalchung chuah taktak in Khrihfabu budget suai taktak in zeitluk kan ṭuan i zeizat kan ti i zeitindah kan tawlre ti hi cu kan hngalhmi a tlawm ngaite. A um cu um ko. Tam deuh a timi te zong cu an um nain Laimi Khrihfa ti ahcun kan tlawm taktak. Thongkhat dengmang Kawlram chungah Laimi Baptist Khrihfa thongkhat dengmang a simi Khrihfabu chungah khin zakhat nih an tuah hrimhrim lo. A dang zariat khi cu tuah bak lo. A tlangpi in. Kan budget khi zo law nan budget khi zo law a um lai lo. Kan tuah tawnmi tete kan tuah kel tete le tuah kan duhmi tete lawng kha tuah a si peng ko. Le hi thang thengmang hi Bawipa nih a duh tiah keimah nih ka chimmi si lem lo. Bawipa nih a duh le duh lo zong keimah nih ka hngalh cawk lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu caah kan innchungkhar ah kan pumpak ah hi bantuk chan thengmang te ah hi bantuk caan thengmang te ah hi bantuk dirhmun thengmang te ah zei setset hi dah tuah hna seh ti a kan duhmi kha cu duhmi tuah khawhnak ding ahcun hngalh hmasa a hau i cu hngalhnak cu nu le hna nih an nun in cathiang ah an kan hmuhsakmi a um. Nu le ni ah hringtu nu le ni ah kan tuanbia ah a larmi nan si bal lo i kan vawlei tuanbia ah nan kong tam bik ṭial a si bal lo i Khrihfabu tuanbia ah nan kong tam bik chim a si bal lo nain kan Khrihfa le zumhnak kan tuanbia kan zoh tikah ahohmanh an ngamh lo caan ah a ngamh pengmi le hohmanh an chuah lo caan ah a chuak pengmi le dirhmun te a la ṭhanmi mifim tampi le rin awk tlak tampi hna nih mawhchiat len zongah Bawipa nih a tuah duh duhmi zei a si tuah seh ti a ka duhmi zei a si tiah lungfiang tein hngalhnak le ralṭha tein tuahnak a rak neitu hna hi nu le an si caan tampi a si ko caah tuzing hi cucu nu le hringtu nu le upatnak pek ni ah Bawipa tlang thiang ah caan kan hmannak ah Bawipa nih tuah hna seh ti a kan duhmi kan tuah khawh kha a sunglawi tuk i kan tuah khawh lomi tampi kan tuah duh lomi tampi kan hngalh lomi tampi kan hngalhmi tampi lakah kan tuah duhmi tampi hmanh ah khin tuah khawh cawk a si lomi tampi lakah kan tuah chunmi tete kha Bawipa nih tuah hna seh ti a kan duhpiakmi tuah khawh dingah cun cu Bawipa kehram ah Bawipa he pehtlaihnak caan a neimi van le vawlei pehtlaihnak nun he kan i pehtlaihnak ah hin vawlei le vawlei ah zeidah ka tuah awk si khuika dah ka kal awk si zeidah ka tuah awk si timi hngalhnak cu vawlei ah zeidah ka tuah awk si ti hngalhnak cu van he kan i pehtlaihnak ah a um timi kha nu le nun in kan hmuhmi tu kha hrawm kan duh ṭhan hna. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.